kabiyahe, welcome to Antique! Ari na kita sa Antique, chance na para magkadto sa ilang mga tourist attractions kag mga historical sites kag makabisit na kita sa Hamtik sa mga Bornean dato. So ulan taon takaron sila, abangan yung mga kabiyahe. To mga kabiyahe, makadto na kita to sa mga 10 Bornean datos. Dari ang alagyan. Ari kita din yung mga kabiyahe na ho. Para sila, pulo na sila. So ola mga kabiyahe, ari kasubong liwat sa 10 Bornean Datuses. So sang alas 11 sing aga, pretty kainit, so hindi sila makita. So ang imo na ton, ari na kita di mga 5:18. So, kita ano gini siya. So, pag nilahaw naton ang 10 Datuses nga nagdungka diri sa Antique mga kabiyahe. So, let's go. Okay, ang first nga dato diri amo ni siya nag-point si Dato Sumakwel. Na ganito. Nga nag-point siya mga kabiyahe. Chris nga nag-point siya. Kaya siyang leader sang 10 sa ila, tapos siya ang oldest kaya siya ang wise sa ilang pulo. Okay. Ari ang next si Dato Puti. Dato Puti. Tapos ang ari nga nasilawan si Dato Balinsusa. And ang ari nga dato pagid si Dato Bangkaya sang Aklan. Dato Bangkaya sang Aklan. And ari si Dato Dumangsol. Awan siya. Tapos ari nga dato si Dato Dumangsil. Ari si Dato Lubay. And ang ari si Dato Paduhinog and si Dato Dumalugdog. Ari siya. Syempre, di man nagpaulihi ang aton nga dato sang Iloilo. Ang dato sang Iloilo amo ni siya si Dato Paiburo. Gakapot siya sang iyang salakot mga kabiyahe. So lantawon tilawat ang itsura sang 10 Datuses mga kabiyahe. Kabiyahe, ari nakita sa Capitol sa Antique, no? Very tagid makita ang original nga painting nga nakita naton sa National Museum of Eastern Visayas.
So ato replika, so ari makita tagid ang actual nga painting. So amo na siya ang pagbarter sang panay. Kanday marikudo kag kanday so mga dato puti. Hindi. 10 Bornean datus. 10 Bornean datus. Sa puso. Hola mga kabiyay, ari kita subong sa may Koi's food stall, sa may food night market din nila, diri sa may gilid sa Capitol sa San Jose Antique gyapon. So kung magkadto ka mo diri mga kabiyahe, pwede ka mo diri kahapit sa ilang stall, kag i-check ang ilang menu kung gusto niyo. So, ipakita ko sa inyo ang menu nila kaya hindi ta ma-flip ang camera. I-post ko ni Hanay kaya i-video ko kung anong sulod sa ilang menu. So, mga kabiyay, amo ni ilang menu. Bali, aton in order is ang kay Louie is ang fish fillet nga with buttercorn. Tapos ang ako naman is pork chop nga may buttercorn man. Tapos nag-order ako sang soup nila, bali nila gagan pili ko. Tapos ang amon gali ning combo chow ni may free na siyang drinks. So ulan tawon ta karon mga kabiyahe ang ilang ang itsura sang gin-order naton. Si Louie. So mga kabiyay, ari na ang aton gin-order. Ari akon nga pork chop with buttered corn. Then ang kay Louie nga fish fillet nga with buttered corn kag ang aton nga nilaga. Dilawantang nilaga. Ta kay manang ari expert ni sa mga nilaga. Kung gusto niyo magpatudlo, kung di yan ang namit nga nilaga, ari kantuan nyo, hagadan nyo. Sige mga kabiyay, kaunta. Crispy. So, hola mga kabiyahe. So, second day na itong dito subong sa Antique. Kag-ari kita sa balay na bato sa Antique. So, lantawon naton ang sulod sang balay Antique. Kay habang sa taga-tourism nga sudlo namon diri kay mga ang naga-drawing puros ko ng mga taga-Antiqueño. So, lantawan naton ang sulod sang antique, sang balay na bato. Ito pang Spanish time gid. Adi kita subong sa first nga pertahan, no, mausin ang una gid pang Spanish gid mga kabiyay.
So ari yung mga paintings sa Sino na din ma'am ang pintor, ma'am? Ma'am, sino na din pintor? So wala kita dili abi tour guide kung sino nagdrawing sa mga paintings sa mga kabiyay. So pasensya gid. Nagano lang langit kami diri. Nagtawag ni gani nagdiretso lang gid diri. So katahom sa mga paintings diri mga kabiyay. Pero ang mga nag-paint is Antiquenyo. May aircon man di gani So kadto kada sa piyak nga door mga kabiyay. So lakad kita dire. Pinpasiga ako na lang mga kabiyay yung flashlight sa aton nga camera. Wala na balaan kung sino nagdrawing. Pasensya gid mga kabiyahe ha. Sa liwat, nagdiretso lang kami di. Kay ang balay nga ini isa man sa mga historical sites or tourism attraction man diri nila. So pwede ka mo di ka visit. Free na di mga kabiyahe. Malag-in lang sila. Malag-in lang ka mo. Second floor. So, by the way mga kabiyahe, speaking stairs naman. So, makita rin no, nga bongga man ang stairs sila. Although, malipot lang, pero bongga naman. Di bala na nabala ko ang isa ka talaksan, isang statue sa una sa mga tao is makita niyo sa stairway nila pa second floor. So, dali na. Ito, sala lang man ito. Sala. Dali na gani. Balay yun niya. Oo, balay na nila. Mga sinang unagin niya mga gamit mga kabiyahe. So dalom lang gali painting. No? Tahom sa mga bintana. Wala mga kabiyahe. Abing nyo, subo nga ang may sliding window kag sliding door. So, una miyara man. Sliding man ni sila. Mga kabiyahe, ang ilang dato, diri si Dato Lubay, kay si Dato Lubay mga kabiyahe, sa 10 silang dato, siya ang dumay feminine side. That's why nagtudlo siya sa waving sa mga taga-Antiquenyo. May waving sila mga kabiyahe. Siya lang lalaki ang gawin. So mga kabiyahe, so hasta na lang kita diri sa Antique. Puli na ta sa Iloilo. So visit ka mo diri mga kabiyahe sa datos nila sa ilang kapitol kag sa ilang balay nga bato. Kanami sa Antique mga kabiyahe. Mabalik pa kami diliwat ni Louie mga kung may salakyan na kami dala naman mga bata, ma-adventure naman kita. Bye bye mga kabiyahe. See you sa aton nga next episode. Bye bye.